ajir dingklu aphi patovi ajo apor ke arve jangchitlo. Arve kethe suk kali, kethe suk kali, hidi lo manda lang dolaplo. Mathalo, penang abang ke kheti klem longlelo bon pusi mathalo, mane hidi lo manda lang avedetlo, arve ave ajir dingpiklo. Non ke kheti aporlo pusi, pine arve jangchitlo, chili kothia anta varlongledetlo. Sitame Arnam ahirjume pen ajok patovi ajo apor an ke arve thepo vangham asi hidi lo manda lang plengchenlo. Ning arongpiklo. Lasi kheti yok kisan atum aphan abang ke isi abirta kemelo, patovi apor pen ajo arve thepo vangchit amatsi kadokave monit atum an tame kheti keklem atum an abang ke aning arong phrolo. Lasi Arnam aphan akero piparpiklo. Patovi ajo apor arve thepo kevang pen ajok kadokave kheti bati ke-e kesom ahormu an tame non abang ke kachingjokji aphansi bor-ilo, arve kelong pen ajok thengpi thengphrang an tame aning arong phrolo, hidi lo an tame lang plengchenlo pusi pini ke thangta avele video bonai kali, sitame isi ning karong, athe ke hidi lo an tame lang do kedo pen apotsi isi ning karong lapen Arnam aphan tame akero kepi kangtung abang ke lahelo. Lasi Arnam aphan tame akero pilo, lahi la arve to patovi ajo pen apor arve nangpajang pen apot kadokave tame itum kheti keklem atum an tame isi aning arong phrolo. Ajir dingpiklo, chekle jon thom phli dolo arve kejangje pin, sitame patovi ajo apor abang arve thepo vangham amatsi kadokave atum tame aning arong phro asonlo. Lasi pini ke thangta kali, isi ning karong a-video si bonai. An henlo, kardom. Yeah.